Zinātniskās disciplīnas. Islandiešu valoda. Útipu vīsinta. Islandska. Geogrāfija. Landfræði. Matemātika. Starfræði. Fizika. Eðlisfræði. Ekonomika. Hagfræði. Tieslietas. Lögfræði. Bioloģija. Líffræði. Filozofija. Heimspeki. Socioloģija. Félagsfræði. Vēstura. Saga. Ķīmija. Efnafræði. Elektronika. Rafindatækni. Medicīna. Læknisfræði. Astronomija. Stjörnufræði. Psihologija. Sálfræði. Mikrobiologija. Örverufræði. Geologija. Jarðfræði. Ekologija. Vistfræði. Nanotehnoloģija. Örtækni. Archeoloģija. Fornleifafræði. Mākslīgais intelekts. Gervigreind. Datorzinātne. Tölvunarfræði. Statistika. Tölfræði. Zooloģija. Dýrafræði. Antropoloģija. Mannfræði. Politoloģija. Stjórnmálafræði. Pedagoģija. Uppeldisfræði. Logika. Rökfræði. Molekulārā bioloģija. Sameinda líffræði. Genetika. Erfðafræði. Kvantumechanika. Skammtafræði. Termodynamika. Varmafræði. Geometría. Rúmfræði. Psychiatría. Geðlækningar. Valodniecība. Málvísindi. Meteorológia. Veðurfræði. Starptautiskās attiecības. Alþjóða samskipti. Demografija. Líffræði. Algebra.
Algebra. Ontologija. Verufræði. Fonetika. Hljóðfræði. Akustika. Hljóðvist. Aritmetika. Talnareikningur. Trigonometría. Hornafræði. Anatómía. Líffærafræði. Botánica. Grasafræði. Neaizmirstiet abonēt mūsu kanālu. Ekki gleyma að gerast áskrifandi að rásinni okkar.